Loite ho, tuni nikhon jong janhi a isei ban u Vivid Yo 2018 kum a release ana kibol chu ana ngai kit u hite. Nikhat hi Woojin in jong Joya koma chun hiche natna anei pa chu aseipeh tan ahi. Keima hin thil gih kaha dop ahilou ahile, kaha lhai ahile, kho helouvin kaum jin, thina chan gei kato jeng thei ahi atin, hiche natna anei pa chu aseipeh tan ahile, Joya in jong hiche natna nanei chu hoiya kona hung kipan ham, ipi tin nahin nei pan ham tin adong tan ahile, Woojin jong chun anatna kipat dan chu aseipeh kit tan ahi. Woojin in Joya koma chun, tilaiya international a kijaptehna umna dinga jao ding kati chunga chun, training nasatah in kalah in ahile, nikhat ni ka training lahna chun, twi lah chun kho helouvin kana um tan, lou in in eina pui uvin, kho kahin het ahin, doctor ho hin, nalhoh a hi natna khat um ahi, hiche jeh a hi, hiche ho hi najao theilou ding ahi tin eiseipeh uvin. Kei chu hichea chu kana jao nom ten ahin, ahinla doctor ho chun, natha nasen theilou ding, hiche ho hi najao ahile, nathi nathei ahi tin eina seipeh uvin. Kei chu kajao nom lheh jengin, hijongle, thi nathei ahi jeh chun, keima jong chu kajao nom lheh jeng vanga chun kana jao tapon. Hiche competition nikho a chun, Woojin chu ajao nom lheh jeng vanga ajao theilou jeh chun, alung ana lheh jengin, lunggel nommo tah chun room khat chun akitung tan ahile, hiche phet don tah a chun Joya chu ache in, Joya chun kotna kona chun, ipi dinga najao lou hitam tin agadong in ahile, hichea chun Woojin chu alung ahung hang tan ahi. Hiche laitah a hi Joya le Woojin hi kingai ahitan. Hiche jeh chun, hiche Joya hin Woojin chu hiche competition a ajao ding chu ana deipeh lheh jengin, alangkhat a Woojin jong chu athanopna langtah ana hi jeh chun, ama jong kinem tah chun training ana lah in ahile, hiche training ana lahna a kona boina ana to jeh chun, ama jong alung ana lheh jengin, hitia ahin hou phat na chun, Woojin in jong Joya koma chun anatna chu gasei ding atile, asei nom jep pon. Hiche phat chun, ale langa chun, Joya chung chun alung ahangin, Joya koma chun, kicheng jong kicheng tapoi hite, kakim kanai in um tahih in, nei kimusah sah hih in, atin hiti chun anodoh tho jengin ahile, Joya chu alung adong lheh jengin, Woojin hi ipi ti um hidem o, ale, kotbula kona kahou jeh a lunghang ahidem, tua hi ipi kisei jongle lap lou ding ahin, alungdam lang tengle kisei tante atin, hiti chun adalha tan ahi. Woojin jong hiche competition a ajao nom lheh jeng vanga ajao theilou chu apon alheh jengin, alungnat dandan chu kum hichan ana hou ngamlou, ana deichat nu, ana lungset nu chu akikhenpi ngam jengin ahi. Jing nikho hi ahung hitan, jing nikho ahin Woojin jong hiche lai gam chu adalhah in, mun chom hin ache tan. Hiche thu chu Joya chun ahin hetan. Ahet hetna chun hiche achena lang, khomun lang chu adelphei in ahile, Woojin toh ahung kimuto lhon tan. Akimuto lhon phat na chun Joya in jong Woojin koma chun, nei ngaidam in he o, ipi lom lom suhkhel kanei ham, hitia nei dalhah jeng hi atin, hiti chun ngaidam nasatah chun akithum in, Woojin koma chun, tunia kona hi kadalhah lou ding, ikichen ding ahitai atin, hiti chun amani jong ahung kicheng lhon tan ahi. Hichun scene ahung kikhel in, present in ahung che kit tan. Woojin kamsunga hitobang chu Joya in ajah a chun apon alheh jengin ahi. Jing nikho hi ahung hi kit tan, jingkah ahin, amaho inkon jong an ane tauvin ahile, an aneh pet uva chun, TV a chun weather report ho chun, gojuh hi kichai vah ding ahitai, ahin ti tauvin ahile, Woojin chu ache phei in TV chu aga off tan ahi. Aumdan hi, Woojin jong hi achapa banga, penguin teni nucha thusim chu atahsan ahin, gojuh chu kichai henlang le hiche ajinu, Joya hi kile kit ding ti ahet jeh chun ama jong hin ajinu hi angai lheh jengin, a-it lheh jengin ahi. Nikhat hi Joya in jong insung chu suhtheng ding atin, asutheng lele tan ahile, almirah chung mun khat a chun diary khat hi ahin mu tan. Diary amu a chun, ama jong chu alung adong lheh jengin hiti chun aphongin ahile, hiche diary hi Joya sut chu ana hin, aman jong diary chu asimin ahile, hiche diary asim jou a kon chun alunggel hi akikhel tan ahi. Hiche diary sunga ipi kisun ham vang chu akivetsah tapon, hijongle aumchan hi ivet na ahile, thil jouse hi ahet gam hitale akilomin ahi. Hiche jou chun Joya in lung agelin ahile, hiche lai muna umden thei hilou, ache vah ding ahitah jeh chun aman jong achapa Jigo chu, Jigo anu Joya adam laiya anu in ana hilna bang banga chun aman jong omelette achangseh a kikan ding, von achangseh a kisop ma akidah doh ding, apa suboi louva kisil ding, jingkah matah tho ding, hitia chu toh thei thei toh ding, chule school uniform akivon ding, school a che ding, tichun ahin hil tan. Ama jong chun ave lelen ahile, hiche penguin teni nucha thusim chu ahin mudoh kit tan. Amudoh phat na chun aga simin ahile, penguin nou chu anu in adalhah jou hin akap kap jengin, anu chu kum khat na khat veivei ama vela hung chu ahin, hichu guchin laitah chu ahin. Guchin phat na hin anu jong train ahin kiman in hiti chun leiset lang hin ahung kumsuh tan. Acha penguin chu toh phat chomkhat chu hinkho aman khom lhonin, gujuh kichai ding kon hin anun jong train chu akiman in adalha kit tan. Hiche amu phat na chun aman jong apuna lheh jengin, ama jong chun, keini nucha jong hi penguin teni nucha thusim hitoh akibang e atin ahin tahsan tan ahi. Nilhah khat hi aman jong TV a chun ajipa Woo Jin le acha Ji Gu aneo laiya apohna video chu TV a chun aven ahile alung ahel lheh jengin, alangkhat a ajipa Woo Jin le aloipa Cheng chun ajinu hi go ahai teng jongle asol nom lou jeh, a-it jeh chun hiche achena ding train line chu bon ding atin, aloipa Cheng akipuiyin hiche train achena lampi chu agatinpi tan ahi. Jing nikho hi ahung hi kit tan, jing nikho ahin Woo Jin jong anatohna muna aum pet ahin, a phone call chu ahung tan, mun khat chun ahin kou tan ahile, ama jong apet pet na chun akounau mun chu ache tan ahile, hiche gari chu achapa Ji Gu in mi gari ana soppi tan ahi. Hiche ana soppi aneinu chun Woo Jin koma chun, "Vetan, nachapa in ipi alo ham ka gari ho," atin, aven ahile, agari chu sabon ana kinu in ana kisop in, hiche aneinu chun ahouse dehduh jengin ahile, Woo Jin in jong achapa jeh chun ngaidam akithum in, chomkhat jou chun Woo Jin jong achapa koma chun, "Boi, ipi dinga hichu nabol ham, hichu nabol jeh a ken ngaidam kakithum lo ta ahilem," atin ahile, hiche chun achapa Ji Gu chu ahung kap tan, ahung kap in, akap pumpum a chun apa koma chun, "He pa, weather report bol hon gujuh hi kichai vah ding ahitai," ati jeh uva, gujuh hi akichai ahile kanu in eidalhah hon ding ahitan, hiche jeh a chu ka classroom uva go ajuh tengle kapa in gari asop jeh e ati jeh a keiman jong go ajuh jing na dinga hiche kasop ahi e, go ajuh jing ahile kanu in eiumpi jing hon ding ahi tin aseijin akap thol jengin ahile, apa jong chun seibe ding ahetapon, amitlhi in achup jing tan ahi. Alangkhat a Joya jong chu cheng dukan in ache in cake agathum tan ahile, Cheng chun Joya dinga atahsan lou jeh chun, Joya in jong Cheng koma chun, "Hitia thilha banga neigel chu thilha kahipoi e, Joya kahi e," atin, hiche birthday cake ahung thum lona jong chu, "Kachapa birthday dinga man dinga kahung thum e," atin, hitichun cake chu akilah tan ahi. Jan ahung hi kit tan, jan ahin Woo Jin le aloipa Cheng jong chu hiche train lampi abon honna langa chun ache hon tan, agabon be honin ahile, hiche ni jan a chun go chu ahung hat in, twi chu ahung hat lon in ahile, hiche abonna ho thing ho chu abang bang chu ase jalpi tan ahile, hiche chun Woo Jin jong chu alunggel ana ummo lheh jengin ahi. Jing nikho hi ahung hi kit tan, amaho insung min jong jan ahin, hiche achapa birthday chu amanpi tauvin, birthday aman jou chun Woo Jin le Joya jong chu apam langin apotdoh honin, hitichun akikiss to hon tan ahi. Jing nikho hi ahung hi tan, hiche nikho chu achapa school kaina muna chun kin khat hi aumin, hiche a ding chun Joya jong che ding atin, vaipho in kikhuh in ahung potdoh tan ahile, hiche nikho chun go aju pon nisa asat jengin, alangkhat a Woo Jin jong anatohna muna kona achapa school kaina lang mun ahin del ding chu ahin, ama jong ahung potdoh koi in ahile, hiche lai swimming pool sunga chun mi khat hi twi sunga aum chu ahin mu tan ahi. Ama chun hichepa chu ahuhdoh nomin ahinla, chen lang gahuhdoh hen lang hile doctor hon asei bang uva chu ama in thina ato jing thei chu ahin, hitichun alung agim lheh jengin ahi. Alangkhat a Joya in jong ajipa Woo Jin chu phone call hi abol tan ahile, phone apick tapon, phone apick lou phat na chun ama jong achangseh a chun achapa school kaina lang mun chu ache tan ahi. School insunga chun student ho chun la ahin sa tauvin ahinla, hiche Ji Gu vang chun anu apa amudoh lou jeh chun la sah ji ahitapon, thipbeh chan ading tan ahi. Joya jong akin mana sungu chun achelut tan, chapang ho jong chun la ana sah uvin, la asah chai uva chun khat khat na chun alet teng le ipi hinom uvam ahin sei tauvin, abang chun police, abang chun army, abang chun doctor, abang chun scientist tin ahin sei uvin ahile, ajona pen a hi Ji Gu phat ahung hitan. Ji Gu phat ahi phat na chun ama jong athipbeh jeng tan ahile, akoma numei khat nu chun aga koi in, nang phat ahitai, nalet teng ipi nahi nom ham hin sei in atin ahile, ama jong chun asei nom lou sasa chun hiti chun ahung dadoh in ahile, amasang tah chun anu Joya chu ahin mu tan. Anu amu phat chun ama jong athanom lheh jeng, hiche phat chun alet teng ipi hinom ham chu ahin sei tan ahi. Jigu in jong anu chu ave in, kapa hi kahinkho a kasuh lungnat lou ding, jingkah katho teng kakisil ding, kakisil chai teng omelette kakikan ding, kaneh chai teng le school a dinga kakigot ding, school kache ding, school a teacher ho thusei kangai ding, inlang kahung kile teng toh thei thei katoh ding, kavon kakisop ding, kakidah ding, teng chule kapa in na atoh ahin, genthei tah a na atoh jeh chun, in ahung lhun teng le phatecha kakicholsah ding, ken in a um jouse, toh jouse katoh ding, kapa dinga achapa phatah kahi nom e tin ahin sei tan ahile. Hicheho ahin sei a chun, anu chun apon alheh jengin, anu jong chu akapdoh jeng tan. Jigu in jong anu koma chun, He nu, tua hi nache nom ahile che kit jeng tan, kile kit jeng tan. Tua kona hi kapa hi kasuh lungnat lou ding, kasuh lunggim lou ding, hitia hi kasuh ol ding ahitai atin ahin sei tan ahile. Hiche asei chu anu chun athoh jou pon akap jengin, alangkhat a mipi ho chun, hiche chapang chun ahinkho a ipi hi nom ham, sei le hela, hoilang lang asei ham ati uvin, alung adong uvin, ahinla minute khat jou hin amahon jong athu chu ahin hechen tauvin, athu ahetchen uva chun, chapang cha hi a, apa tabou kivah a, hitia lung agel thei, hitia aseidoh thei hi, chapang chingtah, chapang phatah ahi atiuvin, amahon jong akipahpi uvin, akhut abeng uvin, hitichun amitlhi u ahung potdoh jeng uvin ahi. Alangkhat a Woojin jong chun, hiche tui sunga um chu huhdoh lou ding ahithei talou jeh chun, ama jong achelut in agahuhdoh tan. Ahuhdoh jeng vang a chun, ahuhdoh jou jou chun ama chun ahin lel tan. Hiche phat chun, lou in langa ding ahin apui tauvin ahi. Alangkhat a, Joya jong chu kin kichai a chun in lam jon dingin ache in, in a kon chun ahung kiledoh kit in, hiche ajipa le achapa chu khatvei tou ache masanga kimutopi ding atin, anga in ahinla, ahung mong mong hon tapon. Hitia ahung lou phat na chun, alangkhat a ama che phat jong ahung hitan, hitichun, ache ding ahitah jeh chun, khat teni anga jongle ahung talou jeh chun, railway station lang mun chu ajon tan ahi. Alangkhat a Woojin jong ambulance in apoh uvin, atol phei tauvin ahile, mun khat a chun kho ahin het tan. Kho ahin het het a chun, kho ahetna mun a chun ahung kumlha in, aman jong ave in ahile, kajinu jong hi che ngam hitam, che go hitam atin, alung atheh lheh jengin, apet pet na chun school in mun lang chu ahin del phei tan, ahin jon tan ahile, school in mun alhun a chun, akin man u chu ana kichai tan, ana um tapon. Hiche phat chun aman jong, penguin teni thusim chu ahin geldoh kit in, ache ding ahi ahile, railway station langa um ding ahi atin, ama jong chun cycle kimat in apet pet na chun railway station lang mun chu adel phei tan ahi. Alangkhat a achapa hon Jigo jong in hi agalhung tan. In alhun ahin, anu le apa hi amu tapon. Anu le apa umlou phat na chun aman jong agel in ahile, kanu hi che go hitam atin, hiche penguin teni thusim ahet jeh chun railway station lang mun chu apet pet na hin adel phei tan ahi. Jigo jong ache che in ahile, tunnel mun aphah ahin, anu toh ahung kimuto tan. Anu toh akimuto chun akikolto hon in, Jigo in jong anu koma chun, He nu, nei dalha da hon jeng tang o, che da jeng tang o, atin ahile. Anu in Jigo koma chun, Boi, tua kache lou ahile, a itia kahung kit thei lou ding ahitai, atin. Adalhah ding ahitah jeh chun, aman jong achapa koma chun, Boi, kache nung teng le nangin thil jouse, natoh thei jouse kitoh in lang, napa sugim ji hih in, suchol ji hih in, sugenthei hih in, atin, chule, Boi, thil jouse hi kahet gam ahitai. Hichan chu ana kihe vah hen lang hile, phat sot thim tah hinkho nom tah iman diu ahin, ahinla tua hi ivaigei tai, tin aseijin ahile. Jigo in anu koma chun, He nu, kei kahung pen jeh a, nang nathi ham, hiche atahtah ham, kei hung peng da leng kapa toh hinkho nom tah naman hon ding hijeh a, atin ahile. Hichea chun anu in Jigo koma chun, Boi, nang hi kahinkho nahi e, kei hi athi dinga lom kahi jeh a kathi ahi bou e, atin, hitichun alhem tan ahi. Alangkhat a Woojin jong railway station mun ahin del in, speed thetna chun cycle chun ahung kitol tan ahile, lamkon mun khat ahin truck khat toh ahung kipel tan. Hi truck toh akitah khah deh phat na chun aman jong mun chom lang chu aho tan ahile, a cycle chu ahin kitahset tan. Cycle akitahset phat na chun ama dinga jong lampi dang aum tapon, hitichun keng lam a chun ahung lhai tho tan ahile, hitia aha lhai val jing jeh chun alung ahung vai in, tol a chun alhoi in alel lheh jengin, lel jongle ache vah lou ahile ajinun ana dalhah ding ahi jeh chun ama jong alel sasa chun ahung thou in, hitichun ache che in ahile, phat sot thim tah jou ahin, hiche lai railway station mun chu agalhung tan ahi. Train lampi a tunnel mun agalhun ahin, hiche ajinu chu agatoh kha chet in, ajinu jong ache ding bou ana hitan, aman jong ajinu gal a kona amu chun amitlhi adoh jengin, ajinu koma chun ana damsel tan atin, hitichun, hitia vel kimu thei hi hon talou jeh chun, ajinu jong chu ache tan ahi. Hichun scene ahung kikhel in, lhanga jou hi ahung kimu in, Lhanga jou ahin, Jigo in jong anu koma ana sei bang bang a chun, anu in ana hil bang bang a chun, toh jouse chu ama chamtah in ahin kitoh in, apa asuboi pon hiti chun, apa in jong toh chu atoh huh in, jingkah teng le amani hin bu ahon hon in, hiti chun neh ding kisem hon in, ane hon in, ama jong school a ding akigo in, apa jong chun cycle a chun, hiche achapa Jigo chu aga thah kit tan ahile. Jingkah khat hi, hitia kitol hon a chun, numei khat nu hin jingkah asea ahin del phat jeh a ahin khel tan ji chu ahi in. Hiche jingkah chun Woojin jong alung ahang in, hiche akhel tan ji nu chu speed thet in cycle chu atol in, aga khel tan tan ahi. Ama jong school ache jou a chun, ana tohna lang mun ajon kit tan, ana tohna mun alhun ahin, ana tohna pa, hiche ana engbol ji pa chu, khatvei ana huhdoh ahi jeh chun, aman jong jana hi ana nei tan, hiche a kon a chun, hiche Woojin hi, imacha jong alo ji tapon, hiti chun, akiche den tan ahi. Woojin in jong anatna chu akijen jing in ahile, chomkhat kah lou ahin anatna jong ahin kijen theng tan. Chule, hiche ana tohna mun a cleaning keu hitalou chun promotion ahin mu in, hiche lai ana tohna mun a chun coach ahung hi tan ahi. Nilhah khat hi Woojin in jong lekha khat hi ahin mu tan. Hiche lekha chu amasa a ajinu in ana mu diary chu ana hi tan. Aman jong aladoh in, ave tan ahile, Zoya diary chu ana hi tan. Hiche diary chu asim in ahile, ache phat anei dan jong akisun in, chule phat masa laiya hiche Woojin alungset dan thu ho jong chu ana kiche in, aman jong aga sim tan ahi. Phat masa laiya school akai khom lai uva chun, Woojin lele hin alungset bangin aum in, ahinla hiche laitah jong chun, Zoya jong hin Woojin hi guhthim in alungset in, alungsetna gasei ding jong numei ahi jeh chun aseidoh ngam pon. Alangkhat a Woojin in aseidoh lou jeh chun, aman jong ana sei pon hiti chun hinkho ana mangin, hitia ahin lungset dohna ajeh hi ahile, ama ahung masat pen nikhat hi go ajoh in, aman jong vaipho ahin khu in, hiti chun school lam jon in ache in, in le in kikah ahin ache tan ahile, vaipho khu ache chu mi khat chena kham bou ahi in, hiche chun alangkhat a pasal khat in vaipho ahin khu in ahung phei kit in, amani akipel hon ding chu, vaipho kikhuh le kikhuh chu ahithei lou ding chu ahi in, hiche jeh chun hiche pasal pa chun avaipho chu akhup in, bang chun abeh in, Zoya chu a-oh in, ahile Zoya in jong avaipho chu akhup pon ache paipai in, hitia achena ding lampi a-ot jeh chun, hichea kon chun Zoya in jong alungset in, hichepa chu koidang hilou Woojin hi ahi in, Zoya jong school mun alhun a chun, Woojin chu agelgel jeng in ahile chomkhat jou chun Woojin jong a classroom chu ahung lhung tan, ahung lut a chun akom tah in ahung kitou kit in ahile ama jong atha anom lheh jeng in ahi. Woojin in aseipeh na, tui ajap theilou, ajap theilou sasa chomlutna, aga huhdohna jong chu, Zoya hin eihung huhdoh nante ati jeh na chu abol thu ahi in, chule, hiche lai class a hi, side lang khat ho hi ajap theilou, side lang a khat a ho hi ajap thei ahiuvin. Zoya in jong Woojin akihoupi nom jeh a chun aman jong a teacher pa kom chun ajou jou asei in, tui ajap theilou vang chun, tui jap thei ho lang a chun aga jaovin, hiti chun, tui le chun akichomlut in ahile, hichea chu ajap theilou jeh chun, ahung umden tan, aumden phat na chun, Woojin ache in, Woojin in aga huhdoh in ahi. Hiche ni jan a chun, Zoya in a aum pet na hin, alung ahang lheh jeng in ahi, ajeh chu. Hiche laitah a chu, Woojin hin alungset vang a ana seidoh lou jeh chun, Zoya jong hin ana lungset in, aman jong ana seidoh ngam pon, numei ahi toh ahile. Alangkhat a pasal pan aseidoh lou jeh chun, aman jong asei ngam pon. Hitia akihouto thei hon lou jeh chun, alung ahang lheh jeng in. Alangkhat a Woojin le aloipa Cheng game akichep pet hon a chun, Zoya jong chu game ana kichem in ahile, amani mu bang bang, Zoya hin 98% alungset in, Woojin hin 9% in alungset in. Hiti chu Zoya in ama a ahet phat na chun, ken ichan a kalungset vang a hi ama hin eilungsetna hi lhom ahi in, kalungsetna hi kisei jongle, eidon ponte tin, ama hin ana gel in ahi. Chule khatvei chu, Woojin in amasapen a agahouna dinga pen agathum a chun, hichea chu, Zoya chun ana noppi pon, ana pe pon, ahile jan hin ama jong chun alu atan in, ipi kakibol kha hitam, kana noppi tei e, min khatvei chu khan eihin hou a atin, hichea chun ana puna lheh jeng in ahi. Khat chu ahi kit le, hiche dancing class alah nauva, Woojin in Zoya chu alampi nom vanga, ama partner ahi thei talou jeh chun, ama jong chu alunggel akisuh tapon. Hiti chun ahung lam tauvin ahile, hitia alam nauva chun, alampi nom nu toh alam lou jeh chun, ama jong chun anop nop in ahung lam tan ahile, akengse dan chu ahung kitoh thei tapon. Alangkhat a Zoya jong chun, Woojin chu adeichan ahoupi nom alungset ahi jeh chun, ama toh kilam khom le ati ahin, hijeh chun ama jong chu adei tah in ahung lam in ahile, amani chu, amani partner chu ahung kisuh tapon. A teacher pan phachen lam un ati vang u chun akisuh thei mong mong tapon. Hiche phat chun amani ahung kisuto lhon tan. Hitia ahung kisuto lhon phat na chun Woojin jong a nervous lheh jengin, Zoya akeng chu ahin kisut khah peh in, akeng asuh theng langa ahung thodoh langa chun, akhalhang khet khah peh kit in ahile, hichea chun Zoya chu alung ana hangin, ana dalha tan. Jan hin Zoya jong akigel in, ipi dinga keini kikah hi ka flop flop jeng lhon ham, ka kisuh boi boi jeng lhon ham atin. Alangkhat a Woojin in, ichan a alungset ham pa chu ana hepha pon ahi. Chule khat chu ahi kit le, school ahai ding kona, aloi ho lekha asutsahna, lekha apeh asutsahna chu, ama lunggel a hi, Woojin hi alungset jeh na Woojin hin thil neocha khat beh, lungsetna neocha beh hi hin sei le ati jeh na chu, hichu ana bol ahin, aman jong Woojin asutsah chun, Woojin asut chu thil dang ahipon, "It was good to be with you," ana jih in, chule a pen jong chu lekha chun ana koi in, hichea chu, Zoya chun a pen amu a chun, ga peh le thei hin ahinla ama chun, hiche pen beh hi, kikoi nante, ama geldohna dingin atin, hiti chun pen chu ana pepon, aman jong a pen chu akichoi in, kum hijat chu, hiche pen chu ave jin, phatechan ana sinsah in, ama geldohna in, ana nei in ahi. Hiti chun phat ache che in, kum tampi jou ahin, Woojin jong nilhah khat phone abol in, pen athum a chun ama jong chu athanom lheh jengin, hiti chun ahung kimuto lhon in pen chu apeh in, hichea chun aman jong alunggel in sei tante tia agel jeh chun, ama jong chu kinem tah chun ahin sei ding chu angah in ahile, Woojin chun ahin sei tapon, hitia asei lou phat na chun ama jong chu alunggel anom mo lheh jengin ahinla, restaurant a che dinga ahin tem a chun ama jong athanom in ache lhon in, hiche nilhah chun alungsetna asei tan ahile aman jong, hiche nilhah chun kum tampi aman jong alungset, khat in jong alungset, kiseidoh ngam tolou ahi lhon dan chu ahin hedoh in, hichea chun Woojin chu alungsetna chu asang cheh jengin ahi. Hichea scene ahung kikhel in, present in ahung che in, Woojin in jong hiche thu chu agel in ahile, apona lheh jengin, Zoya in ichan a alungset ham ti chu aman jong amudoh in, hiti chun asim be kit in ahile, hiche competition aum laiya, ama ana pan theilouna, Zoya in ahung doh a, ahousetna chu ahin simdoh in, hiche ni jan a chun, Zoya chu a imu thei tapon, Woojin chu agel in, alung ana lheh jengin, hiti chun phat ache in, kum tampi jou ahin, Zoya jong nikhat hi gari atol in, ache tan ahile, mun khat aphah a chun, Woojin chu mun lang khat a ache pet chu ahin mu in, hiche amu phat chun aman jong gari angah in ahung kumlha in ache phei in ahile, hitia ache phei na chun gari khat hin ahin tat in, tolsena in akinei in, hiche chun khohelou in aum tan. Amit ahin hahdoh in ahile, kum 8 jou hi ana hi tan. Kum 8 jou ahin ama jong tunnel mun khat hin ana um tan. Hiche a chu Woojin le achapa Jigu chu amu in, ahinla ama chun ahepha tapon. Amanin ahuthip thap lhon in, hiti chun in in apui lhon in, ahung um uvin ahile, hiche diary chu, Zoya in ahin mudoh chun asim in, hiche a chu ama in thil jouse chu hoiya kona kahung ham ti ho chu abonchan ahesoh gam tan ahi. Zoya gari a accident jou a, lou in aum hapta khat jou ahin, aphat masang ding hi ahin kimu in ahi. Aphat masang chu ji anei jou teng le kum lhomcha a, leiset adalhah ding, thi ding ahin, hiche ahin hetdoh phat na chun ama jong alung ana lheh jengin, aman jong agel in ahile, phat chomkhat hing ding kahi jeh hin, phat chomkhat sung hi, Woojin toh hin kipah tah in hinkho mang nange atin, hiti chun ahung kigel lheh in, ahung damdoh chun aman jong Woojin chu phone call abol in, akimuto lhon in, hiti chun, gari accident thu ho chu aseipeh in, amani jong, ahung kicheng lhon tan ahi. Akichen lhon kum khat jou ahin cha khat hi anei lhon tan, hiche acha lhon chu Jigu hi ahi tan. Cha anei jou lhon chun athon anom lheh jeng lhon in ahinla, Zoya hi kum lhomcha a thi ding ahi jeh chun aman, itia kathi ding ham ti akihet lou jeh chun, ichan a kipahna thei anei vang a chun akipah jou pon, hiti chun athi ding ngah chun hinkho hi amang in ahi. Ahi hi Zoya hi midang toh kicheng hen lang hile, ahin nom chan chan kiti hen lang le phat sot tah hing thei chu ahin. Hiche Woojin toh akichen a hile kum lhomcha thi ding chu ahin, ahinla aman jong phatechan agel in, phat chomkhat hijongle hiche a itia ana lungset ahi jeh chun alungset pa toh, kipah tah a phat chomcha hijongle hinkho aman khom ding chu ana dei in, hiti chun aman jong midang toh kicheng lou chun Woojin chu athi kah a chun ana chenpi in ana umpi in ahi. Hiti chun phat ache in Woojin in jong ajinu Zoya in diary ana jih chu ave in phatechan akoi phah in ahile, kum tampi ache jou ahin, hiche diary chu ana um nalai in achapa Jigu jong chu agollhang tan, agollhang nung in jong anu in diary a thu ana jih chu amu nalai in alung ahel lheh jengin. Hiche nikho chu Jigou a birthday chu ahung hitan, hichea chun Hegang atipa Cheng chun birthday cake ahin choiyin, a birthday wish ahung bolin, ahung pein, chule lekha khat jong hi ahung pein, hiche lekha chu nanu in achung langa kona nahin thot ahi tin apein, ama jong chun hiche penguin teni nucha thusim chu asim jin, alung ahel lheh jengin, atahsan lheh jengin, anu ngaina chun hinkho hi amang jing nalai jin ahi. Ajona pen ahin, Cheng in Jigou chu bazar a shopping a ding hin apui phei tan, alangkhat a apa Wujin chu in in aumin, in a aum pet na chun in pam lah ho chu ave lelen, ajinu um lai chu ageldoh in, alung ahel lheh jengin ahi. Hichea hin a movie jong akichai tai. Loite ho, tuni ithusim u chu ipi ti nagel em, nangainom em, nangainom hih em, nalunggel comment a nahin sei ding uvin kahin teme. Thusim ajona chan in ngai jouse nabonchauva chun kipa thu kahin seiyin, thusim thah hung kit tokah sen ana ngah jing u hite.